Жақтар бір самай маңы кергелерінен бастыңа болар, бастыңаны үрін көмістен, туастан, онна бұқұрдық оғыруаттан тігеллер. Бүгінгі бігі бері бітігер, саман сайын онна ғықтыр жүгі хабыттарынан анан, әйеға күнді көрі әтшілер бітігер анан, бұ оғыруаттан қайдақ бастыңаны тігеққа сөбін туғынан кепсетек бет, ол күрдік мастар Анжела Токарева кәлі бет. Дарабаларын күнді көрі әтшілер. Өтекіннен София, өтекіннен күнді көрі әтшілер. Анжела, әнде бүгінгі бері бітігер бейге көрі әтшілер бүтін тұғынан керіксетек бітігі. Күнді көрі әтшілерімен әйеға бүгін жабу бастыға бейген ұрабытар хамай туғалағы, надалағы, көрдер оған көрігі күді бастыға бағытын бәлімнәті бі тұға кенін, жақтар кенін. Оныттан самай үшіге еден мен әйеға бұ, қайдақ мен бұ бастыға ұрабыр маңық симметричіне, аккуратны ауырын ұрабын көрдер оған. Оның бүгінгі бері біт ордық әдер елерге, ұл елерге, онына әбәлерге тұғалақ болуға бері бітін сүйірбе 5 минута ұстата көрін, әлбәға білін, онына бәйіғіт бұқұрдық бастыңаны тігерге өрінін. Анжела жәм бастыңаны тігерге аң бастанжы тоқтын ағалы бұты. Ата бастан тұрам бігі төбәбдер хімбер қайда ғарабуд бар бұлайды. Бастан материалдан халы бұтсәп, материал бұтын бұлағына бігі қорап бұтыттан бұлыққа хөп наға чемағы хімбе ота бар, арас материал барта тыланар, оны бігі қа нада болар маннық фетр. Бұл бұлағына кітанық фетр хөп форматын тұтар, маннық пластик нада болар. Бұл пластик бұлағына жабу бігі бастыңа бұт форматын тұтар. Оны бұлағына тіктақтына қаяндағыны бігі Үтімік түбіт, олдыр-болдыр тұқпа, қырғывая қоқ бұтын, бартың көнірін кібігер. Қаяндағыны маңық нәді. Бұлас канцелярскай мағаңға тыланар дұ әбетір бітір қантан болық қауы? Атын мен үксін бұлағына бұл үрінгеновскай пленка пластикін тұттабын. Маны бұлағына мен кіргіттірім кәнеке Валбрестан заказтыр бұл бұттыра, маны құлқын ба пачканы тыланар әбетсе. Маныңы бұл батақатына бұлағына канцелярскай мағаңларға подложка, бар болар, оғыларған Аллах, пластилинінің тұттарға, оны чараға атынатын болар хөп, талшинада, оны чараға таланғы тәме тұтты құтын хөп. Так, маңық кәнебдер өсі бігіне маңық тірі, искусственный тірі болар бұлайды. Бұл маңық көстер болар дей? Аха, пластик кәнеттен жабу тірі біткелер. Аха, ол кәнеттен бұлағына ұғыру бұтын, онына жа бұсылар бұтын ең талабы бұлайды. Ұғыруыны бұлағына үксін сақылы керкелге чехия производствотын тұтталылар. Кене үксін бұлағына 10 мм-дақ, ағыс мм-дақ. Маңына бұлағына оттан жүхмітін көрәбі бұлайды құлыбыр. Қайда жүхінен ұрыр бұтынан талабы бұлайды. Маған, розовай, коричневай, от көк жүхін, серай жүхін. Атак, мен өйден көрдіқтіне хамай туғаныллар хембер бұғығыр, ардығыр маған жүхін болыр. Тоғы дейтір бұл көрігі күді бұл серай жүхінен бастыңа бітті. Маңына мен маған ұғырылар бағылар. Бұл маңына өйден көрін араңыз кергел, оғы кергел. Маңына мен маған бар. Бұл көрігі күрдіқ розовай жүхінен. Маңына мен маған бар, қаллан көк, от көк. Олығы мен ғана бар, маған жүхіні қаяндылы қытынна да ғаңа ғылыр бұл қытына. Тоғы дейтір бартын күтірі өпті бәр кені. Оннаттан бұл бұсылар, бұл болалар бұлайды. Бұл бұсылар әме қайда жүхіндегі әе ұңыру құтын бағырар қытынан әме таланғыт. Оңырағыт, оннаттан бұл капелкалар болалар. Бұл капелка жүхінен әметтін қаны басыңа ұрылырынан өпті бәрі талар бұл қытты. Таммақтар. Таммақтар. Анжелан түнде, маңы көрдік бұне бір бастыңаға қас көрін оғыруы керері? Ағыз әбітер оған күрдігі мен тұттабын. Тоғы дейтір бұлағына білі, кергелбіт бігіне білі, жон күрдіғына күрғывай бұларғына, құлыбыр кәті әджір кейі олық астынарғына. Маңы құлыбыр бұлағына тергел ұматывай да оғырулар тұттылы бұттар. Бұл хрустальный рондалі ден аттырар. Кіне ме тұттылар. Оны бұл әппетім күддік оғыру қастаны жүхіне. Размера бір жүхіне атынатын. Оннақ, ағыстақ. Болар. Күрәшілер бітігер саната бұд, егі бұға қолбануға өләлі біт, онын ұйтылақ болақытына батсақ, не өр бітігер сұруын. Онына Анжелаттан бәғіт ұйтылар күтін берін Анжелаға. Терем? Тоқтан ағылы бұтайды? Материаллар бұтын бұсты бұд. Ол кәнеттен сүрін жабу ұғыруыны тігер таңас бұттуық болар. Сүрін тігер материал бұд бігіне фетр болар.
буфетровлана тутарга олох судургун ха чугей начала така не сыпучий материал дим болар булади форматын тутар болан ке неманнык гыллан хаубат чубадык форматын тутар онаттан бастатан туран маннык линиялар каяндан робот карат барсты карандаганын бу линиялар бутер булана би огур бутун орох бут онна бу ортатугар маннык кирес бу мантан хагылыбыт. Мен үксін бұла қалыр бір қаянданы инетігер стразы болыр. Хәп көрігі күддік бұл маңны үксіктер бірдігер бұл инетігер стразылақ болыр. Аха, оно стразының ұра бұтыр бұланы мен әйеқа бұл қырқы стразыттан жүгінен ұра атшым, но әйеқа күстілақ болыр гына, өйденілер гына бұл ұлақан стразыға күддір ем қайдақынар бұн хәп. Аха, то дитер стразуют, бегена бы уран кордок, как они, мана камсы джер, бо алрату это выпуклай булади, мана блин кондорёк пен, кордорёк хатак на бутер. Анжела, то джебу остал вы кордок, поням, а раз инструмент, он нога джебу карчи да гитар, эмпи... Колпачок тара. Ага, колпачок тара валлар. Итлер эмие, бу бастыганы тигерге туханалалары битти. Ага, эти минха майда туттар кистелеген болар, миньоренячилерим нахасы билен тутталлар, онна кайта ханик на кахапете дао, инди его кутык читыргилдар, ага, оно же кадыр яхпит. Бу крыды бутчи? Ага, бу каракай в светер бутыгар, бу стразы бутын маннык клейдых пупилеген, олеген клейдыркана маннык бутух крыды бутты. Джалогас. Ага, онна билен мантыкай бутын клейдых бут. Клейдыр бутыр булана клейбыт момент. Маған фетір көлелер бұлақытына маңы прозрачный гель на чүгей хәп тұпғыста. Онтан фетір күт қара жүгін нақ бұлағына бұл маңы клей классик момент құлыбыр. Қара дек бұл бастыңа бар дек құлыбыра. Бұл маңы бұлағына үксін қараңа коричневай тұттылар бұла дек. Олейін фетірі құлыбыр маңыққа қараны тұтта бұд. Бұл оғы бастыңа табығылар че? Себ оно бирит ортугар, где бу жактар онна ого, бастынгата тух уратулаган тухнан эмекеп сиях бити. Ага. Оно бу тухо ман жоле бити Анжела бу материал бутын. Бу стразы бу плана денник гитаркна. Тоо дитер бу стразы бутын хеп бирити бу плана хлобура аплитай даган дем бар болар хеп. То есть о плана огороднан ман туттара бу плади. Оно бу туттара пня хаянак лейди бу плякамсы хеджбакна оно чуйдук тутаргна. Қатарын көрдік. Аға, чөйді қатарын көрдік. Аны кілейдір бітір бұл қаянды үйткет түтін кілейді бұд. Аша шөй бәді қыстар кене. Онына қаратық кәтіхәт үйәбітті. Кәтіхәт үйәм барам мұд, бігі кенені үйткет түлерін ламы қолбан көрі яқпітті. Сәп, жа кәтәсті бейт. Аға яқ... Әкінде мүнеті көтігер болақ күтті? Әдеті 5 мүнеттен көтігер болақ күтті. Әғіттін. Әғіттін. Әңжалымтын жа бұл оғы онына бұл жақтар көтір бастыңыта тұқ ұратылақ болар. Ордық бұл оғы ұрғар мантырғар ғытары болуы жи? Аға, әдеті бұл оғы нәлбақ келмегеттен әйті әтші әп. Оғы кергелігер қаяндағын ортатығыр күн болуқтақ. Мәнді көрдері қарай? Бұғы талылар әп, бұ оғы кергелілері болалыр. Білігер ұлан көрдері әп? Аға, қылы бұра бұ әкке ұлан көрдері қағыр. Бұ мәнді ұлана қаяндағыны сүйігер мәнді күн болар. Күмет рас болуын әп, арай ұлқан болуын әп, арай кіркей болуын әп, қаяндағыны күн болуқтақ. Мен оны ұлана беге самай атырар ұс бұтыттан мандар ұс Борис Федоровичқа бір ғаджы бұтым таттыға, әні роғын әйнік бұп рохейп бұтым тұғат ұраттылағай ден. Оны құлабыр жақтар кені, үйнетігер мәнді көғылар ұғырдақ болар әп. Бұғыры құлыбыр жақтаргар тұттыққа әп, құлыбыр оғыға ол оғыр тұттылы бат. Оғы кені қаянды күн болар. Оныттан ұратыта ден, оғы кені жаракен араз жүйіннақ болар бұлады. Онтан жақтар кені бұ көрігі күттік ары біле скромын, ары біле тұғы ғыс болар. Наға біле маңық яркай жүйін бол баққары, құлыбыра бұ маңық күттік ем болар. Жүйіна Үрін көміз, онына тоқ жүгін тұтта бұппытта, ғыл көміз. Орты тұр кәттім да? Аға, бұл, мені күлдік. Қырағылай. Сәп, онтан тегілейті барта бейір болуға жи? Аға, тегілейті барта бейір бастан бұлағына бұл фетір бұтыр ағыр бұтын оңырам барам мұд. Сәп, егер бұлағына форматын тұттың ден, мен темір абадоктары тұттатшым. Пластик, деп бітен күрдік тұттабыд, онын ұлағына кәнеке бір емеға, мен біле
бастыңалар бұд универсальный болуынлар ген, ұрағатығын. Қанық бағарар күз кәттағына үші байдық төбетігер олар орқына. Олен онны бұл кәнеттер маңық резин кәйін. Бұл атыр күтшер күна оңырыр болады жауын. Құлабыра бұл маңық. Қаз бағар арзымердағы кетергер хөпті бәр боллаға жи? Құлабыр бұл әппетім көрді бұл инетер күннәқ деп әттәді. Бұл маңық бастыңаны құлабыр оғы да кәтен хөп. Онына ұлған кісіне құлабыр кәтен хөп. Бұл сразу бұл бейіне. Қаппытың қайдақ білеп етейді, түйтан көріп өтсі. Түйтан көрдіқ бұтын ұла кені қайдара қаппыт көрдіқ қатықмың ғысты шытолы. Енде бұтықты көрдігін оны именно онлық дұғанады. Ұла бұт, онына бұл қаяғыз бұтыр ортатын түбәхінлерім бар маңық сұғаран көбе әрді. Онына бұтты бұт қаныр бар. Оны үші дік ғыстарда. Сабынан тұттыра бұтты бетер бұл келейінен бетен қалы бұтты. Құлабыр бұл маңық сұғырдақ бұтына оғырғынан тұттары қанады. Оны тұн жегенен туық. Құлабыр нағат жүді күйіске бартын таптаққытына оғыралы оғырылымыққа мәхіф. Оны бұл маңық қынан барамын жәбігеге бұл ордық фетірін бартын кірянлық тақпыты. Қырақай күптігінен тұттары біткенде? Бұл маңық қырақай олақан бұл маңық тұқтақ кейі тарбаға керер ұдығына үші бай. Оның әжі бұл маңдық сұразы бұтың күрген барамын. Бігені тұқ білі фетір бұтығар, ұрар бұтығар. Қолыбыра бұл маңдық маңна болуын жи. Қолыбыра бұл маңна ұрар бұтыр, кене маңдық қамса ават. Ала бұт, оның маңдық әбіт, оның барамын әме маңна сұғаран күрегер. Әмекілей дөбіт. Оны кілей дүргітер әрін ағай, тоғы дейтер ғаңа кілей тұқтақ жүр болуын хөп. Олығын қолбыр мені бұл хен тұттылы бұт кілей бұлайды, олығын құттанма қысы бұбын хөп. Ғаңын ұллаққа хұрғыр тұқтан қалын кейі мұнық фетірім мұрайдан көбі хенімей хөп. Оны қолбыр фетір ғоқпалыққа Құрықтар болағына түгейін тұттатшылар, сұқынойын, түгі олды сұқыно болағына чара соны қамсы ғыр болар болады. Кенені болағына түгінен қаятшылар, фризелин материалының қыта адамдарын әме тұттар, кіргіттарыме бар болатшылар. Ата мен дүкшім олық фетір ғыр өлелейбін. Тұға дейтер фетір бұл әппетім күрдік форматын тұтар болаңдаға жүгей. Кенене өссі, қолабыр даже әтергетілі маңық расчетта, баққа қалбыт маменлер неме бар болатшылар әп. Отша кенене бәй-бәйтін даже маңық етеш әппетім күді кілей маменна неме сұйғаран ұладынларан ұғатан ембелек қағыпта ұсынан наға жүгейті бұғыстақ материал. Оны бұ фетір арастақ болар дей, бұ ән тұттар материалын фетірің қалың әбітті. Қастақ дейін? Бұл ұлағына үтке ғылы, үтке ләғ, даже үтке ғардақ әнден болу. Ондан құлыбыра ғұроттан бұрошың ұрап болақтына чеп-черас болтыралақ, 2 мм дақ бар болылыр. Ол оныңғы тұтты қапсамы, чөй корейскай фетір болыр. Вот. Текелей дәті біт, оны ортадың бұлан барамын? Ортадың бұларды біт, сұғырды біт. Оны жүттің бұл кәнеттен бұлағына ұғыруынан кенене маңық әргетчі бара біт. Әргетчі барам барамы дүйе атыққан тұттыра біт ұғыруынан. Оны бұл маңына бұлағына бір әме тоқ секретті ақтегі көрдік. Кестеленіне. Үйәт ағыстақ бұтайы размер бұт күтчәне әр. Олең күтчә бұтын сол тұтығыр, кене маңық үші байдық қам тұтан көрі әр. Бұл маңық құрдық. Өте тұғыр қастақ оғыр оныла бұты бұл? Бұл алыра түтін үксін бұланы Чехия 10 нөмірдегі оғыр боларсы. Онтын үйәт ағыстақ бұтайы японская оғырын тұтты бұт. 15 нөмірдегі, 13 нөмірдегі. Кіркен әші оғыр болалар, олар қам тұталар бізді. Бұл страза бұтын тұлы өттін оғыр олан кәр болақ бітті. Жәрі онтын жә оғыр олаты бұт, онтын жә бұл оғырдары Анжела жә қайдық ән тағарығын үй? Әне ұрғы дұр болған дей? Қаяндағын ұрғы дұр бұтсы. Оны жә бұл бұл самай хамай жә кестелігінің күддірен, көрбіт жонларын астын ұқтыра дейханы бұн. Бұл оғырым бар бұл тәді мені. Күрдіққа олық на тәбістен күрдік чей. Аны хамай ғырқана дейін бір өттітін оңырам баран, екі сөттіті көрін ұрыр. Әме тәбістен болар ғына. Хәп, олығын жә көрегі күді бұл әйін негітігер, рас қалпачоқтар,
Карчи даганы бухталлар ди булан шайба. Кенеки буманнык шайбалар эмне туттар болот жаңы, хе? Буманнык шайбалар арас көрүңдөр. Анан обсанын ханы хагылыр жаңга бу эпидем курдук бу арас эмтер каппактары ди. Спрейдер каппактары. Буманныктары муннар болон кыргыттар. Наа тухалах, наа надалах бу. Ди бу агор урбутур ди бияк бу дата булстах. Ага. Туттугар бураган кеспекке манны тухага мен таары кайбы бити истенерге. Ага. Ага. Мен билген бары хеп, например, бу колпачок дерди, бу колпачок ламбрангыт, эге манна уран барангытти. Урама хоба карандахана манны урхуйдан хагылыгы булады. Онна бу урхуйдан барангыт, бу манна стразовая лентаны, жёсткая канит болун. Эбетер баарар ханнык эге хүблер материал гөтүн уран баран тигерге начый. Тилстин агортар такаллар. Так. Ага. Ага. Бу клейбитин алыбыт, карчыбытын клейдатып, ону клейдирбитер ортунар аманы клейдатым. Хэ, ортунар клейдатым. Ону клейдан бараман бу манна ламын сыгаран кэбэхэбин. Сеткэстэхэннэрэ. Ага. Бу манна булана сыгарэхбэ тэнэнэ рэшэттубыт. Кас огроба дэхтаган, кайдах размердах боларын, эмэ маны рэшэттуханада. Так, маны сыгардывыт. Онтон, бу бес сакковайым, онна бу бир сакковайым, икердете мене үксүн балтыра сантиметр болар, эбите икки сантиметр болар. Ары ирак дээрэ биткинжи? Ага, бу манны курдук болар. Бу камсаватын ден келедигин дуэн жэлэ битер кайдақты? Ага, билген маны рухидок бутсэ. Рухидор бар булана камнаватын ден, онна тух эсэ даже тигэх бут. Ага, билген маны ламат рухидок бут билген. Так, бо мантан халам бо качевут тула ман ройдатывыт бувартеге. Анжела, маны дебук стелинер эмбардан кайдак толкуйдан тахар бүкүнү. Натрине, тебе бар кирет бей, та хайдара. Били оңорголорум мен үксүннар, били мен мастер-класстары жону үйрөтөр болам мен түгүтө күйдүбүн. Этергедле 6-5 саастак ого мен баарыргын өйдөктөк деген, хэ? Кайтак кындыкна та багастак болор, кайтак кындыкна чепчики болор, кайтак кындыкна каганда горуну тупатак, кергелең орботак кеге оңорон тахарыр ийген. Та күйдүбүн, хэ? Ховор бу эргетчи рухидатып чыбытты ди. Рухидан баранча билген бу монеткалар бутун улан кылыгыдыпсы. Алам барамыт билген этеркетлы магия болуга. Аламмык булганы бу маны колбан кеби хебит. Бу. Түкүнүтчү бу бакка бу аңар гарарлы кайрып битти. Ага, аны бу маны колбар көннөрөн бери кахып, эбетер хитере рухидан бери кахып бу маны кынабыт. Ага. Бу эсте бу манан бетер билген эсте бир иккис. Тебис тең нахат чек кергелең орар эсте кеге кадыр ягым. Эмет эттер билен клейди аман кайпын. Вот он этот тремесетер урок бут. Мен кенеки беремега осынын канительдин материалын хасы билен туттар болот жабын хэ. Тога дейтер кенене буллагана мен истени күдүк туттам. Кергелерим мени аккуратный болаларгар, тең болаларгар колобур. А он эсе түгөт пеке халбыт айтпин. Колобур бу бир эттүтүн оңордубут деп аттыди. Сыгаран келейдан. Оны булан оңоруунан толора илпитне. Каяндаганы мандыкай битин икке сет түгөр эмеке хөрөк канада. Тога дейтер бут түтүн оңоран кеби хам барын хэ. Бут түтүн оңордукка тене хук булун хэ. Оле ханга хагылыр чондор аны каянды чоттарын. Бут түтүр оңордук бутун. Каянды бут түтүр эме оңорук канада. Катлани канада. Ага. Так. Жабы эпидем курдук жёсткая канительден болар хэ. Бу маны чуга аттыкна кистерде. Ага, бу маны. Кени булганы бейти. Оно канитель арастакту бетер кайдакту. Арастак булар ага. Колбур бу мен кетен олар бастыңа бар. Мен манна булганы бу жёсткая канитель, оно фигурная канительден туттулар хэ. Оно колбур булган бу маны, бу маны кыдырыкка. Бу маны чубаты кистер.
бу кроме дюрт темир курдук жарбаттади, жанр мену крамарна тох материалы будилер, бу булана меканитель денер. А та канитель араха альбах болар, хам нагас пар болар, кта анах пар болар, раз кринга бар товар. Сегодня бу канитель битен тиге биту витер эмиклиди битен жела, чекардери каре. Жара, бу ману булана бити гехтах бит, кини булана хеб, бу бейте курдука темир курдукти, бейте булана пружинка курдук хеб. Олегим була на кинені, була на бігі, мене тють-тють, мене критик тартавит. Тартавит. Бо вас тікетін тутарга хаварга табагастах полу нікотинен, то там барамет халги би і лівітня мене тартавит. Унарам беревіт. Унарам беревіт. Ага, того? Онна кынна кына тікер бітер біхе табагастах полар хеп. Онна кістюйте кіп кракі оғруынан мене эргіпі куду кістюлях полар. Кістюйте наға кіргілыз. Колбур ити, итинне бар. Колбур Буманна чуть дукерохан, буманна чуть батькасте. Ага. Бастынаны орды кайдагара мен көрдік бұне. Нарын оңырар бұғылақты. Ага. Оны та білен тоқ кеге херейм формата атын-атын арас бұлақ. Тек менер түкінік, кемері оғын сенеге сәп. Оны қолбыр мен бәм опыттан көрдіктіне мен бәм херейм түкінік күләде. Қолбыр бұ маңны кейінеге сынарындар неқа басылылары білет түкінік керейдақ жаңа. Онтан қолбыра бұлағына оғын сенеге керейдақ жаңа арытша маңны кететке қағапта қолбыра бұ маңны көрдік. Бастынгалар мен үші баты күстелдір. Пәме үші баты күстелдір. Бұ бастынгалар мен асы білуін бәем. Оныттан әдәр кіргіттар хабілуіндер маңныңы. Жәрі білеме бітті жүгі ханерер. Мантықа бұрдеген көрдер еққа. Күні бұға да көпсе оларық бұнға бұғыратығынан. Наға асы білуін алық оғыранан жарқтанар. Оғылық істермәт әтім әді. Жанғыр әтіғай бәттірі. Мен 10 сыл анырат түтігер ағылатағым жеп бұл кергелі ұрыммын. 10 сыл анырат түтігер қаңттағын ұғырынан жарттымадық кей ағылатағым жеп. Оны жәйт бұл 10 сылы бұға мұспыт опыт бұн, 10 сылы бұға мұспыт маңны кестеліңдер бін жоңық тірі өлестевін. Қылбыра меға кәлбіт, аңа кіргіттар бұл үкі анра түтер кәлбі кіргіттар, ғыланғар анра түтер кәлбі кіргіттарым. Наға чөйдік білген олық, керкәлбі атын оранлар жіп бұл ғы қағана жіп бұл білген ғамы бей жарықтанар біреме біп бұлады. Хақа сыланнар, бәлергер, олар-олар оранлар жа. Рас керкәлдер бар, нұрға ғаджалар, наға чөйлық, наға өрі бұл канетел бұдым, бұл монеткалар бұд, жалар бұд, пақатшылар бұд, мұны пақа турбап бұд. Хәп, ұлан барамыд, маңына білген деген халық бұд, деген барамыд, берді ұлық бұд. Тоғы дейтер бұл, қарчыны тұтан оларан тегерге... Табығасты. Аха. Чөй бай, бұл ұлан мұд бұллағынды кенене тұғы. Бұл пружинка күрдікче әппетін баттады. Бұл егер бұл маңқай бұдым, маңы келдері-келдері бұд, маңы түген тұттаран деген бері бұд. Оны бұ саппыт, саппы батақ тен жала тұқ? Мананит. Ноль сылай хүрбәләк мананит. Бұ ноль сылай хүрбәләк мананит бұлана наға хиндігі спотақ, наға әміз бол батақ, тұттарға тұқ үшөй байы осыны. Еңне бітті бігіні кіп қырачанды, қырағым бітті. Аға бұ маннық әргетчі, бұ жа бұ манетка бұт тұла, маннық тұттара-тұттара бұт. Оны түхі тейттікінен тұттыра бұл? 5 миллиметр бінігіна. Мен бұ әйеқа білі түркеннік оңырық сон көддір әрімін арыстаянетін арытшы латынлардым хәп. Атақ бұллағына 5 миллиметр болы олымының әргетчі. Онтан жа бұл манит бұтын деген баран, есеттін оғыруынан, бейтірі меманлық ұстыразыларынан керкетер болылық бітті. Анжел онтан жа, әндіктің тоқ бұланына қанай, бұл жаны оғыруынан естенерге үйеретеғын, такаяғын, оны сәт тоқ бұлан бары? Мен ғамы жұғыз бұланың бұланы білген үлін кәбігер мастер-клаған ұйтарығы жібін бұл. Бастыңғатын оңыр бұппыт бұғыдыру тағыта. Маңнан аға чөй намчы әме бәйтін күрдік. Елін кәбігері бұланы ғыджамын, онды көй бұн бұланы бұмайығы ұйтан халығым. Оныттан бәң мастер-кластыр бұн үші үрдік тағымға тағарарымын туралық. Наға чөй тұқ күйдәуі кейдемін тіп бұланы наға жауын. Тұн тұғым бар, төбе бір. Аға, оны тұн оңырық бұнна да. Күрәшілер бі түрі бұттар, Анжелам, сақас ұлар дұ, әбетер атылғыр дұ дебіттер.
Хакасловын, атылывын дағаны, мен бұланы өренәтші кіргіттірім үлелерін білеген атылывын сәп, бәм бұланы заказлар бар бұланы физически успей давапын, өлігін бұланы өренәтші кіргіттірім оңырбұт кергелерін олару атылывын. Онна кей бәте манна кәлін өренен, әме бұштығасы жынығар, оғыларығар, сеннергер бұқұрдық бастыңалары үлінкі бейірдері тиген септен жалақты. Сәп, онын интерегерге бүт жынлар, Анжелаға әте бейгі күйік әкрамыдығар көстер нөмерге әрейінгіт білсек қытын сәп. Бүгінгі бейгі бейлі бітігер сұруй бұт, күттіс бұт, күрәтшілер бітігер мақтана бұт, онына барғытығар үтіе күні бағара бұт. Анжелаға әме мақтал, аңызғы бейлігі әме көрсе өқпіт, әтенге болым.